Ddim eto, ddim eto. Wan! Bore de. Sydd am yna? Dwi'n Hendres Eifion. Mae'n fis Mai. Di gorffen wyna bron o, ddigon agos beth bynnag. A Wil, dwi'n meddwl. A dyn ni'n i weld y fan. Wel, os ti di gaeafu'n iawn. Dwi'n mynd i gweld i ers Dolig. Dwch efo fi, ni'n cael gweld y fan. O, mae hi ti. Ti di golchi? Gwni i weld amser o ddengys, dan i thi. Dwi'm yn gwybod. Sa fatri yni? Na fatri yni, o'n i'n fflat o'n o blaen. Na pan wedi parcio i fan hyn. Mae'n ole coch ma. I driau. Mae'n fflat. Nei, nei. Fflat. Bum start i thi? Neith. Reit. Ddim eto, ddim eto. Wan! A ni gael pwl. Be, pwy gear o te? Ail. Os ti throttle iddi? O do, fel dwi'n arfer wneud i pump startio bethau. Dwi'n arfer pump startio bethau blaen. O na, ddigon o speed yna i danio ynddi. Na beth sy'n bod falle, ddim petrol. Mae'n bech o petrol, ni. Mae'n mynd i rwle. Ond be dwi'n cofio o'r Highland Games, so well i fi bwtio. A ti iste fyna. Beth ar Highland Games. Right. Right. Sefwch nôl. Bwsia te. Wyt ti di llyngu rhywbeth? Bwsia. Llyngu'r handbrake. O ie, reit o. Reit o, pwsia wan te. Fel sydd ni'n pwsio'r postman off cefn dy fem. Dal i fynd. Rhai o lwc iddo dei. O, gwrandwch. Hell, sy'n ben o.